Friend, yun na ini. Ay, sunobina. Ay, sunobina. Bako ini sabi. Ay, yan lang atang ginamit ko. Taranta na. Diyos maray na banggi po, sindogabos mga tugang. Matindog po kita sa pagpuunkan sa tuyang novena para kay San Judas Tadeo. Hearts all filled with sadness, saints should call on you. Turn our tears to gladness, soothe our misery. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art, change to joy my every year, if it be His holy will. Like you are known to me, evermore is friend, now and eternally, love's voice has no end. Patron of the hopeless heart, work on me your wondrous art, change to joy my every year, if it be His holy In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The Lord is the strength of His people, the saving refuge of His anointed. Save your people, O Lord, and bless your inheritance. Hear, O Lord, the sound of my call. Be my helper. Do not forsake me, O God, my Savior. Who made heaven and earth. O Heavenly Father, we beg you through our Lord Jesus Christ, whom you have made the sacrifice that takes away our sins, to receive our prayers and offerings, and through Him to give us the grace to be reconciled to you and to one another, then being at peace with you and each other, we may be able to offer sacrifices of praise with the holy Apostle Saint Jude Thaddeus before your altar in heaven above. This we ask of you who are blessed forever. Amen. Please kneel. Most Holy Apostle Saint Jude Thaddeus, faithful servant and friend of Jesus, the name of the traitor who delivered your beloved Master into the hands of his enemies, has caused you to be forgotten by many, but the Church honors and evokes you universally as the patron of hopeless cases and of the things despaired of. Make use, I implore you, of that particular privilege accorded to you, to bring visible and speedy help where help is almost despaired of.
Come to my assistance in this great need, that I may receive the consolation and succor of heaven in all my necessities, tribulations, and sufferings, and that I may bless God and all the saints throughout eternity. I promise you, O blessed Jude, to be ever mindful of this great favor, and I will never cease to honor you as my special and powerful patron, and to do all in my power to encourage devotion to you and love for Jesus Christ our Lord. Amen. O glorious Saint Jude, so dear to Jesus, who gave you the power to do miracles for the benefit of mankind, offer my prayers to the giver of all good, and if it be his will, help me to obtain from his kindness and mercy what I am asking through your powerful intercession. Intercessions. Lord Jesus, you manifest your presence, person, and power in your saints. Through Saint Jude, you show your love and kindness toward all. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Help those who are poor, who have no food or home, who seek work. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Heal the sick and depressed. Let the lowly know the comfort of your love. Assist all in need of your mercy. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Show your continuing love to our friends and benefactors and to those who join with us in these prayers. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. Console and comfort the sinner and the forgotten, those dying at this moment, and grant eternal rest to our beloved dead. Hear our prayer as we honor you in Saint Jude. O glorious Apostle Saint Jude Thaddeus, true relative of Jesus and Mary, I praise and thank God for the graces bestowed upon you. I humbly prostrate before you. I implore you to gaze upon me with compassion. Despise not my poor prayers. Let not my trust be confounded. To you God has given the privilege of aiding mankind in the most desperate cases. Come to my aid that I may praise the mercies of God. All my life I will be your grateful devotee until I can thank you in heaven. Amen. Saint Jude, comforter of the sorrowing and refuge of With sinners. confidence we invoke you. Saint Jude, special patron in hopeless cases. Aid us in our distress. Saint Jude, friend of our Savior. Show us the face of Jesus and we shall be saved. Saint Jude, pray for And us. for all who invoke your aid. Oratio Imperata, pamibilaban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin nautob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya na mamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban. Huli ka ini naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtugakan bulkana silibapang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, sin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw tabi. Ang mga minasunod, iyo po ang mga intensyon kan sa tong Santa Misa ngunyan. Pasasalamat by Hesmundo family, Janice Magracia, Clarice Lianza. Thanksgiving for birthday offered by Dolores Sanchez. Thanksgiving also offered by Jesseltine Morga, Nida Malano, Jolo,
Janice Bermilio. Thanksgiving for the birthday of Rica, offered by Rica. Thanksgiving also offered by RJG Manzanades and family and Junella family. Espesyal na kahagadan kan mga minasunod. For continuous healing of May Joan Hesmundo and Milagros Hesmundo, offered by Hesmundo family. To pass the BJMP Recruitment 2025, offered by JC Omar Barcibal. Special intention in honor of St. Jude, offered by Agnes Almonte, and special intention also offered by Jeanette Dino and Teresita Lisay. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, All Souls offered by Hesmundo family, Fernelia Salvador, Salvador Jr. and All Souls offered by Janice. Para sa kalag ni Vicente by Abion family, for Christina by Rokuyan family, for Azucena offered by Rokuyan family, for Lay Madeline offered by Tony and Eve Balacano. Para kay Eduardo offered by Benaagua family, para sa kalag ni Daana Asinroque offered by Teresita Lisay, para sa kalag ni Dulce, Jose and All Souls offered by Junella family, para kay Jacinto offered by Nabo family, asin para sa kalag ni Estelita offered by Jessa Abiera. Matindog na po ang gabos asin sarabay niya itong awiton ang awit sa pagpuon. Sangaran ka nama, asin ka na Aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asin katoninungan ni Yesu Cristo, kagurang nantaan, pagkamot kan Diyos, asin pagkisumaraw kan Espiritu Santo, mapa sa inyong kabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ginagurumudam tao, asin silibrar ang kapistahan ni Santo Tomas Apostol sa aldaw na ini. And of course, our usual devotion to St. Jude Tadeus, the pastor, the parish saint. Ako ang taas yung pagsulsulan, sa tumakasalan, tangani magkani ko kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakaman, sinsa indo mga tugang, Tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Dana na Birhen, sa gabos ng Angeles, asin Santos, asin sa ido mga tugang, na ako'y pamibig sa kaguranan ng Diyos. Mahera ka man lugod sa to, ang Diyos na makakaman, asin pakapatawadan sa mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagporan. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan sa mga taong marahay ang buot.
Inoomaw mi ika, rinorokyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kan dakula mong kamarawayan. Kagurangnan na Diyos, hading langit noon, Diyos amang makakamhan, kagurangnan aking bugtong Hesu Kristo, kagurangnan na Diyos, Kordero kan Diyos, aki kanama, ika na nagpapara kan makasalan kan tinaban, kahiraki kami. Ika na nagpapara kan makasalan kan tinaban, akuan sa mong pakimaherak. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama, kahiraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan uro kahalangkaw, Hesu Kristo, kay bakan Espiritu Santo, sa kamarawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibig kita. O Diyos na makakamhan, warasan sa mo na magugma sa kapistahan ni Santo Tomas Apostol, tanganing tunay kaming tabangan kan sayang pagampon, asin kaming nagtutubod, magkaigwa, nin buhay sa ngaran niya, na iyo man sanaan, nagbidbid sa kagurangnan, sa Yesu Kristo, sa imong aki, siya nabubuhay nagahade, kasarokan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturya kan tataramon. Himateon yato, an enot na babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Kaya kamong mga pagano, bako ng mga dayuhan o nakikihimanwa, kundi kapwa syudadano, kaiba kan mga banal asin kaayon kan pamilya ni Diyos. Kamo man pinatindog sa pundasyon na ibinugtak kan mga apostol, saka kan mga propeta, na ang gapong patugmadan, iyo si Kristo, Jesus mismo. Huli kaiyan, nagkakasurogpon ang gabos na kaptang kan edipisyo, asin nagiging sarong banal na templo nin kagurangnan. Huli man kan sa indong pakisumaro kay Kristo, kaiba man kamo nindang naging kaptang kan erokan nin Diyos sa iyang espiritu. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Lakaw kamo sa bilog na kinaaban, ipaghulit nindo ang marhay na bareta. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, ipaghulit nindo ang marhay na bareta. Umawan nindo ang kagurangnan, kamo gabos nagnasyon. Umawan nindo siya, kamo gabos na banwaan. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, ipaghulit nindo ang marhay na bareta. Hulit tadakula ang danay niyang pagkamuot sa to, asin ang pagkamaimbod din kagurangnan, magdadanay sagkod paman. Lakaw kamo sa bilog na kinaban, ipaghulit nindo ang marhay na bareta. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Sa indo, asin sa imong Espiritu. pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Si Tomas na inaapod kambal, saro kan 12, daininda kaiba ka nag-abot si Jesus. Kaya sinabihan siya, kan ibang mga disipulo, nahiling mi ang kagurangnan. Alagad sinabihan sila ni Tomas, sagkod, dai ko nahihiling, ang labot kan mga pako sa sayang mga kamot, asin ikalaog niya mo, ikalaog dyan, ang sakong muro. Dangan, ang sakong kamot sa sayang hirog, dai ako matubod.
Pakalisin sarong simana, nagtiripon girarayan mga disipulos sa laog kanharong. Kaiba na ninda si Tomas. An pintoan, binaratan, alagad naglaog sa Jesus. Puminatahaw sa inda sa kanagsabi, mapasaindo ang katuninungan. Dangan sinabihan niya si Tomas, hilingan sa kong mga kamot sin bugta ka digdi at sa imong muro. Dangan, laugan ang kamot mo sa sakong hirog. Dahil ka magduwa-duwa, kundi magtubod. Nagsabi si Tomas, kagurangnan ko, asin, Diyos ko. Sinabihan siya ni Jesus, minatubod ka, huli tanahiling mo ako. Paladan ang minatubod, maski dai nakakahiling sa ko. Maray na bareta kan kagurangnan. Hago sa imo, Kristo. Good evening po sa inyo boss. Nangyari kay Tomas, apostol, saro po na ihemplo sa tuya. Kung minsan, nagduduwa-duwa man kita sa pagtubod, lalo na kung may mga problema, may mga kataon na hindi kita makapaniwala na ining mangyayari sa to. For example, ang sarong estudyante ng kaparaadal, alagad, di manggiray nakapasar. O kaya itong nag-take board exam, pirang beses. Kaya garo dahil nanin paglaom sa pangadji. O kaya itong mga nangyayaring tragedy sa itong mga pamilya na waran niya ki mga magurang, ito na aksidente. Talaga, sabi man kang nangyayambro kang pamilya, mangya kami nakalingaw magpangadji, Father. Pero natangaya, tarog kaan. Anong ngaya? Ngaya na hihiling kang Diyos. Ngaya nasasabotan ang sitwasyon kang tao. So, ining mga bagay na ini, nagdadara sa to sa pagduda o kaya pagduwa-duwa na may Diyos man ang God. Tamis mong si Jesus, baga nagsabi, nga ka mo mag-hadit. Sa pagdarindo kang maray na bareta, asahan nindong yaon ako, kaibahan nindo, ako sa inong magiging giya, asin kusog. Pero if the reality states another, no? Yun nga na po so pagduda. Pero ngunyan sa pag-umpisal ni San Tomas, kan mga tataramon, kagurangdan ko asin Diyos ko, siguro digdi mahihiling ta, so mga pagduda ta, sinibapang mga pagduwa-duwa na ang kabos na ini sinimbag na tunay na may Diyos, asin ang Diyos na yan, at the same time, kagurangnan ta. So, in the confession of Thomas, my Lord and my God, kagurangnan ko asin Diyos ko, medyo baga difficile intindi yun ta. Nagduda itong apostol. Maybe, generally, sa mga apostles, dahil man sila nagtutubod sa Jesus, Diyos, in the same way na ordinary Jew, nahihiling ninda sa rosa ng tao, no? Sa persona ni Jesus. Pero kung nabuhay giraray sa Jesus, so nahihiling nindang tao, Diyos pala. Kaya, that was the confession of Thomas. So sa iyang kagurangdan, pig-apod niyang kagurangdan o teacher, is at the same time God. No? Kaya, so nahiling niyang tao, kagurangdan niya, teacher, pero kung nabuhay liwat, Diyos. So my Lord and my God. Yung mga pagkaro ini, kung kita nagsimba, so nahiling tang ostya, pag-una ta, tinapay sa na. Pero kung may pagtubod ka, na iling tinapay na ini, bako naman so, tinapay na, o kaya so hawak ni Kristo na bago siya nabuhay liwat. Ining tinapay po na pikukonsagrata o nagiging hawak ni Kristo,
yun na mismo na buhay liwat na Kristo. Kaya nga, niyaon baga siya sa mga peya, mga sarayan kang Blessed Sacrament. Yun na po iniso, pagkasabi ni Jesus na I will be with you till the end of the world. Kaya nagpapangadji kita, nag-adoration, iyan na, tinapay naan, tunay iyan na buhay. Sintunay na magtataw sa tukan, buhay na daing kasagkoran. So, in the faith of Thomas the Apostle, so lahat ng duda ng mga tao, mga memero ng simbahan, na sasagot na ang pigpapangadjian ta, tunay pong buhay. Bakosa ng buhay physically, buhay spiritually, kasi Jesus nagsabi, siya ang dalan, katotohan, asin buhay. Buhay na daing kasagkoran. So, kung pigturuan kita ni Santo Tomas na magtubod, sa daita na hiling, siya nahiling na si Jesus. And yet, before that, taday si bagas siya sa unang pag-appear ni Jesus, di siya nagtubod. Kita, paano ta mahihiling ang pagtubod na? Maray kong mag-appear sa to si Jesus. Just like he appeared to Mary Alacoque, no? Duman baga nagupon ang Devotion Sacred Heart. Not all of us are privileged like her, no? Considering, sabi ni Jesus, papadara ko sa indo ang banal na espiritu. Ining espiritong ini ang magtataw sa indo sa katotohan. So kung nagdududa kita, is it the truth? Tunay pa ining pigasabi sa banal na kasuratan? O kaya sa araw-araw pagkabuhay, anong katotohanan ng sarong bagay? It is always the Spirit, no, that will tell us. Katotohanan kang pag-adal ta. Halimbawa, nag-adal kang nursing. Tunay ba na ang medicine na ititaken sa mga pasyente, pagtataw sa iyanin karahayan? So there are things that we ask, and we always ask the truth. So everywhere may truth, pero ang mabaylugan ang Holy Spirit. So, example, pagtubod ni Santo Tomas, Apostol, plus the gift of the Spirit, yan po ang madara sa tunay na pagtubod kay Jesus. Tanganing every time we celebrate the Mass, nag-agad kitang tabang, nagdidewosyon kay San Judas Tadeo, mabilog yan na pagtubod ta. Tanganing may problem man o dae, we are with Jesus. And that faith will lead us to the truth of who we are. Bilang mga Kristiyano, kita dapat na magsarig. Takon, dahil kita nagsarig kay Jesus, sabi baga ni San Pedro, Lord, to whom shall we go? Ika sana ang may buhay, may tataramon in buhay na daing kasagkoran. Kung kita ang hahapoton, kung dahil ka na nagtubod kay Jesus, saan ka na maduman? Sa droga? O kung ano pa man na transitory solution. But if we believe in Jesus, everything becomes eternal. Everything becomes spiritual. Bindisulan kita, sinagadon ta ang intersesyon ni Santo Tomas Apostol. So
Magpamibig ko mga tugang, tanganining sa ko atin sa indong atang, maako manlugod kan Diyos amang makakaman. Akoon manlugod kan kagurang nananatang siya sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurang nan kaming nakikimaherak, na namimibi, nagdudulot nin sa mong dapat na paglingkod sa imo. Tanganing at tamanan man mga balaog mo sa mo, nahulikan pag-umaw sa pagpahayag din pagtubod ni Santo Tomas Apostol, nagdudulot sa imo nin mga sakripisyo, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. An kagurangnan, mapasaindo, Asin siya sa imong espiritu. itaas sa mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapa. Totoong maninigo asin dapat, matanos si nakakaligtas, danay si minsan sain, magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamanadaing kasagkoran. Pastor na daing kasagkoran, daing mo binabayaan mga karnero mo, at angani ang mga palada na apostoles, padagos na binabantayan sa imong asi naataman kay iyo man sa nang mga namamahala na pinapamayo mo sa inda bilang mga pastor, mga bikaryo kan sa imong aki. Kaya kaibakan mga angheles, arkangeles, kaibakan mga tronos, denominasyones, gabos na langit no na hukbo. Nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi. Kanagadan banal, borabaling gabos, nakabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanala kanambon sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak, asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, kan siya sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhaning tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, tinaos sa mga disipulos, na ansabi, magako kamugabos, asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawa na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinaos sa mga disipulos na ansabi, magako kamugabos sa sin mag-inom kay ni, tainan kalis kan sa kuyang dugo, kan bagwa sindanay natipan, napapabaloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibuhon nindo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubok. Pagkagadan mo kagurangan, ipinapamareta niya mo. Pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa
kami nagrurundong sa iyong pagkagadaan, sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong magurangnan, kaya ding tinapay din buhay, asing kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanig o mong mga atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nagkikimahera kami nag-aarang, kami nagpapakinabang kang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Kiramdam ang kagurangnan sa imong simbahan nakalakop sa bilog na kinaaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamaot. Kaibakan sa mong Papa si Leo, at sa mong Obispo si Joel Gabos na klero si Ringman, giramdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, orog na itong mga pinapamibi sa misang ini, asin ang gabos sa mga kadan, nangan ako asindas sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiban sa Maria Birhen na inaakan Diyos ni San Jose sa iyong esposo. Santo Tomas, sin mga apostol, asing gabos na santos, nakaitupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw sa pamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, sin kaibanya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Kan mga nakakaligtas na tugon sa pinatuod kan Diyos na unang kaugalian, ang ahas kitang magsabi, aman niya mo nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadaan mo, mangyari ang bot mo sa daga, insiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warason sa mga aldaw niya mo, ang katuninungan. Tanganin kami natabangan kan sa iyong pagkaherak, maging dani talingkas sa kasalan, sinmanligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Hesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadaan, asinan kapangyarihan, siriman ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo kagurangnan, kada nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo, hare pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Pawagkanigwa siya mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika nabubuhay nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninong asin pagkamot ng kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Nakiki-share kan pagtubod ni Santo Tomas Apostol sa tuya gabos. In all our families, lambang saro sa to. Kaya sa kaugmahan, tawan-taan, labang saro, nin, katuninungan. Peace be with you. Peace. Peace.
Pagkalagdo ngayon sa kagurangan ni Jesu Kristo, ang katotohan, ang dalan, ang buhay na daing kasagkoran. Siya man ang kordero kan Dios, nagpapara kan makasalan ng kinaban, palala mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naas ng sakong kalagmaw umayon. Pangatamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi ang sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Isang bayan, isang
Maluhod po. Prayer to Saint Jude for healing. Dear Saint Jude, you loved God so much when you lived upon the earth. You were known even then as a great miracle worker. So great did His power live in you. Now that you are in heaven, you share in God's glory and in His power in a more perfect way. Look on me with kindness as I come to you in my need. I pray for healing for myself and for those whom I love. We need healing not only in body, but especially in spirit. We need a spirit of love and forgiveness, a spirit of repentance, a spirit of openness to God's grace. The whole world needs healing from its many wounds of hatred and despair. Pray for us, Saint Jude, and receive the petitions I bring to you today. May God be glorified by your life of holiness, by your surrender to the power of His love. Amen. Mamibi kita. O Diyos, sanawakan bugtong mong aki, tunay ming inako sakramentong ini, orasan na mimibig kami, na kaming kay ni Santo Tomas na nagmimidbid sa iya sa pagtubod, bilang sa mong kagurang nanasin Diyos, magpahayag sa iya man sa nasagawi, siring man sa buhay, siya nabubuhay nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Tukaw tabi. Magkakaiga po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Anatipon niya tong kolekta sa mga misa kanakaaging Webes, nagabot po sa 15,879 pesos and 30 centavos. Anabagta po sa siring na oras kan misa, 2,647 pesos and 60 centavos. Ang second collection, nagabot po sa 5,504 pesos and 50 centavos. Siring man sa masunod na semana, Hulyo 7 sa Good 9, aldaw ni Lunes sa Good Miyerkules, magkakaiga po ng 3 masses for the dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa parish office ang mga kalag na buot niya itong girumdumon. Maawot mi mampong pasalamatan ng mga nag-donate ka na kaaging semana. Anonymous 2,000 pesos, Duwang Anonymous sa tig 1,000 pesos, Anonymous 900 pesos, Duwang Anonymous sa tig 500 pesos, Roderick and Ernest Delavin 500, Eden Morante 400 pesos. Diyos mabalos po. Matirig na po kita. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Kulikan mga pamibi, mga apostol, San Judas Tadeo, asin Santo Tomas, kamo bendisyonan kan Diyos na makakaman ng Ama, Anaki, asin Espiritu Santo. Amen. Dinurutan ng Banal Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening.